Cerpen berjudul Sisir, karya Gunawan Triatmojo. Menyisir rambut bagiku adalah mengenangmu, dan itu terasa menyakitkan. Sepanjang waktu kusisir rambutku dengan sisir pemberianmu. Seperti akar-akar waktu yang tanggal oleh tangan-tangan usia, helai-helai rambutku berguguran. Aku memungutinya dari lantai dan ruas-ruas sisir. Di cermin, kembaranku menatapku dengan penuh haru. Ia tak lebih muda dariku, tak lebih bahagia dariku, dan sama-sama gagal bersetia padamu. Sebelumnya aku percaya, kenangan akan senantiasa muda dan cinta akan selalu remaja. Setiap kali bersisir, aku mengenangmu, membayangkan ketika engkau masih di sisiku, menghalau gelisah dengan cerita-cerita tentang masa lalu yang bukan milikku. Aku bakal segera tertidur di pangkuanmu manakala engkau bercerita dan membelai rambutku. Pada suatu waktu, kau menemukan 3 helai uban di kepalaku. Aku menyangkalnya dan mengatakan bahwa itu adalah rambut mati. Aku menolak penuaan, apalagi ketika bersamamu. Tapi justru engkau melapangkanku dengan mengatakan bahwa uban itu membuatku tampak semakin matang dan dewasa. Aku bahagia mendengarnya, lalu membiarkan uban itu tumbuh di kepalaku dan merasa makin bersyukur telah memilikimu. Sembari berbaring di pangkuanmu, aku pun membelai rambut panjangmu yang hitam, tebal, dan wangi. Rambut yang biasa kau ikat itu segera tergerai dan mengembang begitu dilepaskan, menutupi hampir sebagian punggungmu yang telanjang. Saat itu juga aku berniat membelikanmu hiasan rambut yang kupikir akan membuatmu lebih jelita. Tetapi dengan halus kau menolaknya karena ingin tampil apa adanya. Penolakan kecilmu itu membuatku makin jatuh cinta kepadamu. Waktu itu kita adalah sepasang pencuri waktu luang. Sebuah pertemuan meski terlarang dan sulit senantiasa kita usahakan. Dalam kebersamaan itu, waktu terasa tak pernah panjang sedangkan rindu selalu terbarui setelahnya. Rindu yang segar itu kian gencar menagih pertemuan. Saban kali begitu, aku ingin waktu membeku dan kebersamaan kita abadi di situ. Aku tak ingin kau terenggut dariku, dan cintaku akan menyelamatkanmu dari segala mara bahaya, baik yang berasal dari luar atau yang mendekam dalam tubuhmu. Tetapi kita sadar bahwa kebersamaan ini hanya sementara. Waktu dan akal sehat yang berjalan tergesa akan memaksa kita kembali pada takdir kita. Dan kita masih berusaha berterima kasih atasnya dengan meyakini bahwa setidaknya dalam waktu sesingkat itu, kita pernah benar-benar bahagia. Kita jatuh cinta dalam kerapuhan, dalam kesementaraan dengan tangan saling genggam yang seakan melawan ketetapan dunia. Di saat akhir kebersamaan kita, kau memberiku sisir kesayanganmu sebagai kenang-kenangan yang kuterima dengan penuh keharuan. Aku mencari segala hal yang mungkin bisa kuberikan padamu, tapi kau berseru, itu tak perlu. Kau tak butuh apa-apa lagi karena telah menanamku dan sejumlah kenangan kita di dalam dirimu. Dan katamu, itu aman. Tak seorang pun akan tahu apa yang kau sembunyikan. Kau akan membawa semua itu sebagai bekal mengarungi kematian. Aku mengekalkan ucapanmu dalam ingatanku. Kuanggap sisir itu sebagai pengganti jemarimu yang membelai rambutku. Aku akan merawat sisir itu seperti merawat kesehatanku sendiri dan menjadikannya jimat pengusir rindu. Dan memang sisir itulah peringan deritaku ketika aku menerima kabar kematianmu. Hanya sisir itulah yang mampu mengurai kesedihanku ketika harus melepaskanmu untuk selama-lamanya.
kanker otak ganas yang menggerogotimu dari dalam, memutusmu dari dunia dan diriku. Tetapi aku yakin kanker ganas itu akan kuasa menggerogoti cinta kita dan segenap kenangan manisnya dari dirimu. Ya, cinta kita akan abadi. Demikianlah keyakinanku saat itu. Setelah kepergianmu, aku sering menangis diam-diam. Tangis yang berusaha aku sembunyikan dari istri dan anakku. Tangis seorang lelaki yang merindu dan kehilangan. Pada sisir itulah kucurahkan segala kesepianku. Kularung rinduku pada helai-helai rambutku. Aku sering membayangkan bahwa rambutku adalah lautan dengan ombak yang bergelora, sementara dirimu lewat sisir itu adalah peselancar mungil yang bahagia. Maka aku biarkan rambutku memanjang hingga kau dapat lebih lama berselancar dengan riang gembira. Tak dapat kupungkiri sisir pemberianmu itu sudah menjadi pengganti dirimu. Aku membawanya kemanapun aku pergi. Kumasukkan sisir itu ke tas. Aku rajin ke toilet hanya sekedar untuk bersisir, untuk melunaskan rinduku padamu. Kebiasaan bersisir ini menjadikanku lelaki parlintih. Kerapian dan keterawatan rambut yang terjamin sepanjang waktu ini adalah buah dari rinduku padamu. Setidaknya kau bisa meninggalkan dunia dengan bahagia karena aku tidak menjadi lelaki yang menderita setelah kepergianmu. Justru sebaliknya, aku menjelma lelaki pesolek yang demikian optimis menghadapi hidup. Pada akhirnya, aku memang harus bangkit dari kesedihan ini. Aku harus tetap hidup untuk menghidupi istri dan anakku. Mereka menggantungkan hidup kepadaku. Akan tetapi aku kembali merasa tak cukup hidup jika hanya dengan mereka. Aku butuh cinta lain untuk hidup, dan aku bertemu dengan seseorang perempuan yang mirip sekali denganmu. Kami saling jatuh cinta dengan gila dan membabi buta. Aku percaya reinkarnasi. Aku percaya bahwa kehidupan diulang kembali beberapa kali demi jiwa yang sempurna di alam nirwana. Dan pada awalnya aku merasa jiwamu menitis pada raga perempuan itu. Aku tahu itu dari caranya memperlakukanku, caranya bicara, caranya menyisir rambut, dan hal-hal kecil lainnya yang masih segar di ingatanku. Perempuan yang lahir beberapa hari setelah kematianmu dan sepantaran anakku itu memberiku cinta yang meledak-ledak sepertimu. Dia memuja rambutku yang terawat. Dia sering membelainya sama seperti caramu membelaiku dulu. Bahkan dengan sisir pemberianmu, dia sering merapikan rambutku. Cermin hotel menjadi saksi bisu. Dia akan menyisir rambutku sembari bernyanyi-nyanyi kecil yang terdengar begitu merdu dan membuatku ngantuk. Sungguh aku tak menyangka jika ini semua akan membuatmu cemburu. Lewat mimpi kau mendatangiku, mengatakan bahwa perempuan itu bukan titisanmu. Dan aku harus meninggalkannya atau sisir peninggalanmu itu akan mengutukku. Aku terjaga dan perasaan terancam yang memang menjelma kenyataan. Sisir yang biasanya begitu lembut membelai rambutku itu kini berubah seperti garu. Dengan kegarangan yang tenang, ia merontokkan rambutku satu persatu. Aku tahu kau sedang membuktikan ancamanmu. Aku tahu di alam lain kau pasti tertawa mengejekku ketika ku ganti sisirmu dengan sisir baru yang justru membuat rambutku rontok 2 kali lipat. Sisir baru itu kemudian patah setelah ku banting. Sedangkan sisir pemberianmu bahkan tak cacat sedikit pun ketika ku banting dan ku bakar. Mau tak mau tetap ku pakai sisir pemberianmu karena hanya dengan itulah ku minimalkan kerontokan rambutku. Tentu tak bersisiran bukan pilihan bagiku.
Aku enggan tampil dengan rambut kumal seperti orang gila di hadapan banyak orang, terlebih di depan kekasih baruku. Aku harus mempertahankan keelokan tatanan rambutku, meski sejatinya kelebatannya telah jauh berkurang. Kerontokan itu membuatku makin mencintai rambutku dan tak ingin kehilangan keindahannya. Tetapi aku juga begitu mencintai kekasih baruku itu, yang juga mencemaskan kerusakan rambutku. Di hotel pinggiran kota, pada siang yang terik sehabis kami bercinta, dia mengatakan hal itu padaku. Begitu banyak rambutku yang rontok berserakan di spray putih ranjang hotel. Lalu dia menawariku perawatan rambut lebih lanjut. Aku menyanggupinya meski tahu ini bakal sia-sia. Aku menyanggupinya karena aku mencintainya dan tak akan melepasnya demi menghindari ketukanmu. Seperti dugaanku, perawatan rambut ini tak ada artinya. Dia tampak sedih, dan melihatnya seperti itu, kesedihanku membengkak. Dan bagimu kini, rambutku bukan lagi lautan menyenangkan melainkan hutan rimba. Dan di dalamnya kau adalah pembalak liar yang menebang batang-batang rambutku dengan beringas karena api cemburu yang menurutku sangat kekanak-kanakan. Dari hari ke hari aku tak mampu menahan kebosanmu lagi. Ketika bangun tidur, aku menemukan helai-helai rambutku rontok dengan jumlah tak terkira. Dengan sedih aku memutinya. Istriku membaca raut nelangsaku dan mengatakan hal klise bahwa laju usia tak akan mampu ditahan tubuh manusia. Ketika sendirian di kamar, aku keluarkan sisir pemberianmu. Aku telah menggunakan sisir itu sangat lama dan berbahagia karenanya. Mungkin kini telah tiba saatnya untuk tak memakainya lagi. Lagi pula akan terlihat aneh jika seseorang lelaki yang terancam kebotakan sepertiku masih membawa sisir ketika pergi kemana-mana. Meski demikian, aku tetap akan menyimpannya dengan baik seperti merawat kenangan akan dirimu. Aku menghormati segala hal yang telah kita lalui. Hari ini masih pagi. Di ujung komplek perumahan ini ada kios potong rambut. Aku berniat menggunduli rambutku di tempat itu. Aku ingin membebaskan diri dari kutukan cintamu yang kekanak-kanakan. Aku akan mengucapkan selamat tinggal pada rambutku. Aku percaya mereka, istri dan selingkuhanku itu, benar-benar mencintaiku. Mereka pasti akan menerimaku tanpa memedulikan kondisi dan potongan rambutku.